Voilà, banangi ni balondi ba Genor TV tunusekelela tudiku kabidi tudi nenu tshisanji tshijinupesha ngumu mu Kasai Central mu buloba bujima nangananga ngumu ya kwa bamwana tudi mu muakulu wa Tshiluba dina dianyi mema Sage Mbuta Tshiminyi mu kamera mbakuata kudi Naomi Bimpe tudi tuakidila dituku dia lelu mukalenga Sami Ntumba analyste politique wa mu Grand Kasai. Mukalenge Sami Ntumba tudi tukuela mioyo. Eh, ndi ngitabuja muena muabu Mbuta Tshiminyi nkuela tuasakidila bua diesi didi utupesha bua kuakula ku bikolokolo bienu. Disanka dia bungi bua kukuakidila dituku dia lelu bua musangu wa kumpala ngele meji bua ni eh, ne katshia kuikala musangu wa ndekelu to udi wela bamuena mua bonso badi bakulonda mu buloba bujima mu Kasai Central dikayi didi mua kuanji kubambila dia kubasekelela nadi. Disekelele betu bonso badi mu buloba bujima mu Kasai Central euh, mu ville wa Kananga mu province yetu yonso mu Afrique mu monde entier euh, badi mua kupeta diesa dia kutulonda euh, tubela muoyo wa disanka euh, tubajingila diakalengela kudi Nzambi mufuki wa diulu ne buloba bua nalama bantu bonso. Tuasakidila wa bungi eh, ndi se tukangule tshialu wewe udi analyste politique bitu tuakula muaba eu mbia politique bakukuata mukalenge Jean-Marc Kabunda patudi tuakula apa utshidi mu nsanji uvanji kumupatula bua nikale mu residence surveillée bobo ni to tumupingaja eh, tumuendeshe ku nseselo wa muanda patudi tuakula apa udi mu Kalumbu Sami Ntumba katuvu banji kupetuwe banalise to tudi bajinga bua ni bamuene muabu badiumvuila mukana mua analyste politique Sami Ntumba muandau we musu kuenza analyse udi mua kuambila bamuene muabu tshinganyi. Eh, muene muabu Mbuta Tshiminyi ndi mumanye ne tudi mu ditunga didi meyi ne mikandu. Uh, bulelela muena muabu Jean-Marc Kabund uh, ki muntu mukese mu ditunga emu nansha parce que tuetu bonso tuakumona mudimu udi Jean-Marc Kabund muenza munda mua tshisumbu tshia UDPS uh, muluangana bikola lelu too ne mudi batuangana nkundu UDPS mulu kupeta bukalenga uh, mudi malu a bukalenga mayi menda too ne lelu eu uh, pandi muamba ne tudi mu ditunga didi meyi ne mikandu mbuena kuamba ne uh, ditunga dionso badi badilombola kudi meyi ne mikandu tshitshienza bukole bua mbulamatadi meyi ne mikandu adi mikale mejibua alors il est vrai que uh, mu matunga Afrique mu matunga adi développement kayi muanji kusomba bimpe atutu bikile ne les pays en développement eh, matunga au adi des fois eh, apeta kalutatu mu diteka dia mu tshienzedi meyi ne mikandu bidibu bobo nkayabu bikala bateka anyi belabore bua kulonda kadi bapete lutatu bua ne mushindu wa kubiteka mu tshienzedi. Alors mu bualu budi butangila muena muabu Jean-Marc Kabund nanku kuleji ne muntu munene wa tshididi bien sûr uh, kadi mu diakula dienda eh, musangu mushale wakapatula tshisumbu tshienda tshia tshia uh, tshitangila malu a tshididi munda mua ditunga dietu uh, bakamuna kudi bena tubadi ne amu miaku ivua yeye muakula kayivua mimpa nansha, ivua idiombola mfumu wa ditunga, ivua idiombola bukalenga, ivua mua kutuala uh, bamuene muabu ku ditomboka. Ke bualu kayi bakumona kudi bena tubadi ne bikale bamubikila bua yeye kumona mushindu wa kulua kuitabuja. Alors tuetu bonso muna kukuleja tudi mu ditunga didi meyi ne mikandu bulelela etat de droit mu ditunga dietu emu ke muaji kusomba to bualu kutshidi tumutumalu tukese kadi bikengela tuitabuje mudi eh, bikongo bia mbulamatadi bienza mudimu bualu patu tuamba ne tudi mu demokrasi demokrasi kudi un principe sacro-saint udi babikila wa séparation de pouvoir séparation de pouvoir c'est-à-dire euh, kudi pouvoir euh, exécutif euh, pouvoir législatif ne pouvoir judiciaire alors bikengela kulekela chaque pouvoir wenze mudimu dans toute indépendance euh, dans toute euh, liberté kayi muikale étouffé hein, kudi euh, tshimu tshikongo anyi kudi bumu bukalenga bulu kubuela mu bukuabu donc c'est pour cela nous disons bu mudi Jean-Marc Kabund kutubadi uh, tulekele tubadi tuenze mudimu watu tuitabuje bua ne muakosi tubadi uh, ki mudi medi mikanda bikale biamba bikale tubadi tuetu. Katuyi tudimone ne tudi tudikadile, c'est-à-dire l'indépendance de la justice kabayi badikadile, c'est-à-dire kuikala mainmise pa tubadi kudi exécutif. Là, l'état de droit kena munu kusonka bakusomba bimpa mu mushindu wa bwena au nansha, bualu état de droit bwena kwamba ne ditunga didikala ku mutu kwa bionso, meyi ni mikandu, bantu bonso bikala bayinemeka. Tshiena mumanya tshifikile Jean-Marc Kabund kwani bebu mune ni tshidibu twasakidila twelambwa bua mudimu udi Jean-Marc Kabund mukwata ku UDPS mulwanganyina bukalenga budi panshi bu lelu. Jean-Marc Kabund udi petekela mu nsanji bualu bua nakuikwamba ni malu kayena ende bimpa, bualu bua nakuikwamba ni mu ditunga emu mfumu wa ditunga ni bantu badi bamunyunguluka badi njiwu bua ditunga, kwani biomona ni ntwasakidile twelambwa mukalenga Sami Ntumba. Mwana mwabo mbuti tshiminyi, bulelela udi mumikini journaliste wa malu aja atangila malu a tshididi. Eyo. Tshiena mua kuilukasa bua kuamba ne twasikidile mwena mwelambwa, bualu bu mwene mwabu Jean-Marc Kabund kayi muakula to, misami kwaka mua kumulondakaji bua kumukwata nashi. Eyo. Vous comprenez? Donc bualu mbulukulu bualu bua yeye wa kuakula. Alors difuilakana dienda anyi ntatu imwala mimwena pankatshi pa Jean-Marc Kabund ne bukalenge budi yeye nkayende mu soutenir pendant tout ce temps, katwena mua kuikala bamanyi. Mais tshindi ndomba ba homme politique congolais, il est vrai que nudi muakala mu politique, nudi muakala mu opposition, padi ne opinion, padi ne vision, padi ne bualu kampanda bua kuamba, udi ubwamba, bualu rôle munene wa parti politique, nansha mwikala wa majorité, donc au pouvoir, nansha mwikala wa opposition, mudi mwende nkwenza ma remarque, kufatula ma programme, kufatula amu malu adi mua kuambuluisha bukalenga buani bomuni mua kumpala, et non pas injurier paka ufenda bantu. Ke bua tshinyi ntu fustige mu parti politique mbikadilu bitudi bamona katshia nansha mu première, donc mu première république, mu deuxième république avec Mobutu we mwante tonda padi Kabila Mzee mulukulu ne padi Kabila Joseph mulukulwa, on avait assisté kuyi mu comportement des fois ba y appliqué kudi ba opposant bele meji, parce que nous sommes dans un état démocratique, kabeni moko balonda kajeto kadi donc comportement yi mikali yikubungamija ma principe adienze ni politique amunu mokusomba. Je vais dire quoi par là? Donc fatu mu politique, na sho mikala adversaire wa politique, tu ne peux pas m'injurier kwenu umpenda to, c'est-à-dire faka ufenda muntu. La liberté d'expression, hein, qui liberticide d'expression, hein, qui nkufenda mfumu. D'abord, le pouvoir est sacré. Pakadi mfumu lombola, c'est-à-dire budi na bumbwa kumfatwila malu ajimu kuambulisha na ujitunga ke kumufenda. Paka muntu ufenda mfumu, qui qu'il soit, donc ujimu ikale cha kupita kutubaji bajini cha kumukwata. Donc bikale makwa malu afu mezi mu makalenga makwabu anyi bijumu byonse kwa byonse bapenda mfumu, justice kayimuli kukwata imwaka mwali kwamba ni justice uvu biende mulengulule ka justice nashika bebe kufunda muntu to padi ba constater ne bwalu budi mwezabu budi buyi kubungamije meyi ni mikandu bajana makulonda kaje. Donc chena fikile bwa kwamba ne twasikijile mwelambwa bwalu bwana bumukalenga mwene mwa Jean-Marc Kabunda utu tunemeka buye ikene mwakule muvwe mwakula muto chena mune mwa bubu justice mwa kumulonda kaje. Twasikijila bunyi ndi maini udi mwambe bimpe menemene, kadi kudi badi bamba ni mushindu kampanda wakumbusha mukalenga bena Kasai Central ku luseke lwa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bualu bua ni mvita ya positionnement ku luseke lwa mfumu wa ditunga, bipendu anyi malu adi mapatuka mukana mua Jean-Marc Kabund ki anu yenka yenda to, kudi babunyi babiakula me mbalekelela, kadi bilukushamena nanu Jean-Marc Kabund mwenenu au bilondeshela analyse yeba wani mushindu wa kumbusha mwana mwene Kasai, surtout Kasai Central, ku luseke lwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Vraiment ndi mumanyi ne malu a politique adi mundi malu a ndundu. Malu a politique adi mundi malu a ndundu. Ndi mumanyi ne ku bualu bwe butangile na kudi bakwa bantu bakakule bapenda mfumu wa ditunga, kadi kabena babakwate ne lelu to. Ndakana tshianana. Ki mbualu bua mfumu wa ditunga to, bualu bua tubaji tudi tukala tulondakaja bantu, kadi bualu bua kumbusha bena Kasai mu nyungulukilu wa mfumu wa ditunga Kasai Central, ntshiena ntamba kuitaba nanku to, bualu to ne mpindie kudi banga bantu bena Kasai Central badi anu mu nyungulukilu wa mfumu wa ditunga. Alors mu politique nanku kuleji ni bidi bu mudi mana ya ndundu bua tshinganyi wa muyi mu tshipalu, bulelele nudi mua kuikala ne équipe adverse nuna ya ndundu, kadi padi uyikulenga touche mu rectangle, badi bateka penalty. Nunku arbitre bakadi muteka penalty kabone bualu buani bualu arbitre munanga wewe équipe ke munanga yo équipe to mu erreur udi wewe wenza wana wa kutacle des fois joueur mu rectangle kudi wenza ne bakufile penalty mu minute ya ndekelu banobe shandundu. Nunku bena Kasai Central badi ne tshia kudi comporter en conséquence aussi, bualu tudi mu. Mu politique, c'est une compétition, c'est une lutte. Badi bamba lutte, mbwena kwamba ne ntshibule tshia bajanyi. Padi wewe kuimwimana bimpe to, nansha ba collaborateur bebe mwa kwele tshibule, bualu tudi mu politique wa positionnement. Alors les amis anyi nos frères ba Kasaï Central doivent tirer aussi attention mu comportement ya bubwase par rapport au comportement kabe kukeba mushindu wa kufeshe banga bantu badi batekamane ne bena Kasai Oriental anyi Mbuji Mayi chance ya kwikala baoccuper mpindieu miabifu bo bikala baoccuper to. Donc bon, jusqu'au jour d'aujourd'hui même anyi bayini kudi banga bantu ba Kasai Central badi mu nyurukilo wa mfumu wa ditunga bumudi kabeni bacommettre ma erreur to, kabeni babalonda kajanyi babifata to. Donc badi bacommettre erreur, bamanyi bipune mu politique udi mu dina ja ndundu nje kabidi wa erreur. Badi commettre erreur, manyene udi udiexposer wewe nkayebe bwane bako mettre hors d'état de nuire. Donc bokukuleje ne badi bainterpréter mu sens au des fois badi ni wabu vision, badi ni wabu ngelo amenji, badi ni wabu opinion. Je ne saurais en tant qu'analyste de questions politiques et sociales kubwela mu biji bubobo bamba to kaje bulu mubelu ngwa kubambile ne vous êtes du Kasaï Central, bimpe kumuni mushindu wane kujouer bimpe bwane kabe kunuleje ma carton jaune ay ma carton rouge nujifetu nukadi pambele faji nayi. Bualu bwani mu tshidimu tshishale en 2018, mfumu wa ditunga mukalenge Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakasungudibua ne bia pa 60. Bualu bwani Jean-Marc Kabund uvua ku luseke luende ne bena Kasai bakuabu, kadi Sami Ntumba tudi bumvua mu ndekelu emu nangananga bena Kasai opposition mujuku wetu wa tshikuma eu. Tudi mua kutela mukalenge Jean-Marc Kabund, tudi mua kutela mukalenge Delly Sesanga, tudi mua kutela mukalenge Claudel André Lubaya. Bualu bwani wewe nkayi budi mudiumvuila tshieni mumanya ne opposition eu nangananga udi mujuku kudi ba bena Kasai Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo manda mibidi udi mua kupeta ku bia pa lukama bipita pa bivuyi nabi anyi électorat wenda udi ne tshia kupueka. Eh, vous savez, apu tutumbuka mpije mu management politique, tudi mua kuanta aspect wa management public par rapport wa électorat, perte wa légitimité. Légitimité mu politique udi ulua beaucoup plus mu ma pays en développement comme action adi ba dirigeant anyi ba gouvernant baposé padi population kenu di retrouver mu binu di nuenza to, kenu ne njila, kenu ne mai, kenu ne zembu, kenu udi bia kudi bimpa. Population à ce moment là udi munene udi gouverner bibi. À ce moment là l'opposition udi mua kupeta discours dia kuambila population diebe dia masungulu bua kumuambila ne nuakumuna unua kusungula nyeye kenu tshidi muenza to. Umudi babanshi kubiambe. Effectivement. Mu Kasai ki mwenze chini. Effectivement, badi mua kuanta discours adi pamuna peuple bwane utu basungula 98% kenu tshidi muenza to. Alors udi perdre légitimité. Bakadi bamusungula mu 2018, bakuabo bali kubenga bamina katonga tumusungula to. Olia okufeta 98%, uli retrouver ofeta 60% anyi 50. Mais par rapport wa ba opposant bajo amene baluli ko Kasai, non, les deux autres wadi utela mwene mwa honorable Sesanga na honorable Lubaya bakavu déjà pas opposant il y a longtemps. Alors kabavwa mene mene peut-être par rapport wa promesse ivwa mfumu wadi tumisa mwa mubenzela tudi mu politique kayimili kukumbana to. Bantu badi mu politique badi anu mokumunene udi mu ngambile nunku kwani muri kunkumbajele to ngi nkutourner dos par rapport wa wewe, par rapport wa mwene mwa bu Jean-Marc Kabund. Nakukuleja au départ bwa si chene manchi batamba kufuila to bwa Jean-Marc Kabund abamu élevé to ni niveau wa kwikala premier vice président wa assemblée. Alors bwa chinyi wakulu kudémissionner bya kulukulu bilumbu là peut-être kudi mwa kwikala ma querelle internes amunde mwa parti, hein, ma querelle adi peut-être kai muntu yonso mwa kwakulu bwalu bwa utoka jimi kadi munde mwa parti. Donc wo konvuna shie mwene mwa bo Jean-Marc Kabund amene nji mulwanga na bwa kwamba malwaga bwa kulongola ba malu kabene balongola. Alors par rapport wa kwanda munu kumajinga population, je sais que dans un mandat de 5 ans c'est très difficile bwa ku résoudre malu onso même à 70%. Mu république mungi wetu eu udi mwikala secteur yonso mikala nécessaire, secteur yonso mikala indispensable d'ailleurs. Alors c'est très difficile bwa muntu angate bukalenga pendant 5 ans ou résoudre social ou résoudre question ya infrastructure ma question comme c'est très difficile. Sami Ntumba chena kukosito nyuma se mbikole bwa kukumbaja malu abuni musangu. Exact. Kadi bwa mu Kasai Central moetemu udi notable bwa ni ntuma inu udi notable wa chimengechi. Exactement. Chena nudi kubwa kwa kwile Kasai Central. Exactement. Chena manye bwa mu 10% chana na 20% udi makutela kubumu bwalu udi bwenza mu Kasai ketwaka. Mu mandat Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bon, pour ne pas faire l'apologie au pouvoir, parce que je préférerais garder le juste milieu en tant qu'analyste. Analyste politique, Ah, mais je sais que en dehors wa malu makuabu onso bualu mfumu wa ditunga badi welela bena mudimu makuta, badi welela basalayi, badi welela la police, mwelele ne bakokana. C'est le gouvernement qui gère. Mfumu wa ditunga ku mutu pourcentage mu gestion, tudi tuyelela exécutif mujima mudi muikale dualiste, le président de la République muikale à la tête wa exécutif, c'est-à-dire badi bafuta bena mudimu, c'est le gouvernement wa kufuta, mais sous l'impulsion wa président wa République. Donc badi bafuta bena mudimu bonso ba Congo mujima, kabene bamba ne bakokasaka bebeje makuta to we mwanta balongeshi hein, les nouvelles unités bako babunyi badi mécanisé nashi bamukananga bamukasa central badi mécanisé undi mokumbushaji undi mokwangata bwala bwibije bwa ma infrastructure. Ah, vous êtes sans ignorer que pour le moment luyi mumuna ma entreprise ajalwa ajenza malo anjila hein, ajimalo quand même nashe bu mudi bala kubibanga ne retard, mais tudi tutekamene ne dans les jours à venir jela yo mijika, ah, mudu sekuru talema infrastructure routière. Donc nous twekala kuba peta njile mimpa iji bantu mwakwendela. Donc de ce côté là, il y a un pourcentage quand même où tu m'as accordé hein, kudi président wa ditunga ne gouvernement wende, mais je sais que we mwangta secteur mikwabu kudi malo abunya jakengele bwa kwenza kimpenzi wonso tobona kwambili au départ bwane dans 5 ans c'est très difficile bwa ku résoudre malu wonso mushindu vubi kale bikengele chichi twaluta tuli ba politicien chingani bajika bebanje kwante bukale mfa chichi mu campagne anyi baji bakwa bantu baji balombola bo baji batwala certains discours fallacieux. Mais le meji fadi bo bantu bukale, le monde va changer en un seul jour. Donc fadi ba pêcher population di tekemenaji didi bo d'abord kabe baje ko étudier ma paramètre 11 à ce moment là fadi ba ko ante bukale fadi population ka mwinjili ni wakatwambile nungu. Population nukumana kabi bikumbana muvuye mwamba to à ce moment là population julo un peu upeta ndambu wa frustration. Donc mwa kuleje na shiba ko ante bukalenga après lui bwase bamanyi ni lorsque vous tenez un discours pani jikali banji kwante bukalenga to vous devez vous assumer pas de muta wa campagne mutu katuye mu élection ya 2023 muntu yonso jwele champali kali mumanye ni pani champali bo président de la République ngini chakuda assumer bwane panga ngate bukalenge inconcilier discours jembo en tenir na action yilo anda kwenzi jibi kala nkamu bukalenge. Donc je sais que quand même le gouvernement ou le président de la République ne gouvernement wenda badine effort jibubenzi muyi mu secteur, ah, na shebo bikala ba atteindre 10%, c'est quelque chose. Wala na shimu kwa bwala kwante bukalenga anyi manda makwabo ils ne vont pas revenir pa bika jibubenza bikala njilu kamwele béton kaba bakulu kushimbule béton mu manda makwabo kulu béton mu kwa buto, c'est-à-dire bien bitongonoka. À ce moment là je trouve que même s'il y a trop à faire, trop de choses, beaucoup de choses qui restent à faire, mais je sais que quand même mbe résoudre amumalu adi population mokumuna kabijine mba muvuluka we mwante na shibwa gratuité. Vous verrez que c'est mon gouvernement wa bwe mujiba matérialiser mutujiba mune donc implication wa gouvernement wa président wa République bwane mu école primaire bana balonga ko ijimika l'officiel bana balonga chanana. Donc ce sont des actions comme ça et tu dis ko sélectionner ça et là bo collège mujimuji nani gouvernement ne kumutu président wa République benza pendant toute cette période. Mais je sais que kujima lo bunyi mashal boko nyuma simalo bunyi mashal bokwenza nyuma ni fumo jitunga tujumvuno jini chakulwa mwetu mukasai central emu panji nganji kulomba betu bonso ba moyo mwimpa bana betu bonso ba moyo mwimpa batu initiative ya kwetu kasai central mpanda bwani Genor TV udi mujinga kutwa kuiku kushindikija mfumo wa jitunga miabyo nsikala nchakuya bu kukalamba mbuji kadishitu tunulomba moyen de transport wa cameraman betu journaliste yetu jini chakuya kushindikija mfumo wa jitunga bantu bonso ba moyo mwimpa panyi muna sénateur Denis Kamba Chimbumbu nyuma se utumuntu tu twampanda initiative ya kwetu kunuka sei centrale mukalenga gouverneur John Kabeshikai mukalenga vice-président wa assemblée provinciale Marcel Chipepele na sha mukalenga Jacques Ngalo Mulume wetu Adonis Ngandu na sha wetu Edi Kabasele na sha mukalenga Mukendi Edo Mukendi nuji babunyi tuji tunambile bwasi na sha mukalenga Dieudonné Nkishikazaji président wa objectif Congo positif tunulomba bwani chitu tunulomba moyen de transport na sha wa machine na sha wa moto wamba nito cameraman ya Genor TV journaliste ya Genor TV tuji basu bwani ya compagnie mfumo wa jitunga. Bualu bua ne kuetu ku Kasai bantu ba muoyo muimpe batu banyabanya. Nanku Samy Ntumba udi wakula muaba eu nyuma ne sponsor wa kumpala utudi bapeta udi ne tshia kuenza wende mushindu wa kuenza bua ne cameraman journaliste ya Genor TV imone mushindu wa kufika ku Kalamba Mbuji kunuangatshile bindidimbi kunuambila mushindu udibi bipitakana. Wetu Samy Ntumba nyuma se mfumu wa ditunga udi ne tshia kula munuemu priorite kayi? Bualu bua musangu mushale wakayi ku luseke lua Chute Katende. Katuena bamanye midimu ni idi mu niveau kayi, katuena bamanye. Udi ne tshia kulu kubanjija tshibambalu tshia Safrimex tshidi tshiangata midimu ivubu benze kudi tshibambalu tshia Crexet. Tshiena mumanya priorite kayi mu difuka dia mfumu wa ditunga, we bu notable, bu analyste politique, meyi a mushinga mukole adi mua kuambila mfumu wa ditunga. Vous savez Mbute Tshiminyi, vraiment udi muele lukonko luimpa. Udi mutele mena a bantu bashishilangana bandi kabidi nemeka bikole. Ndi mbele mioyo mia bionso idi bikala badi ne tshia kusoutenir, mbenzejibua bua kusoutenir Genor TV bua ne ba journaliste ba cameraman baye ku Kalamba Mbuji bikale president wa ditunga uyaya bua ne bamone mua kuanta ma image. Priorité, le président udi ulu mu mission mikale spécifique. Je sais que kena mulua bune udi ulu kutuela moyo ulu biende mu tourisme, non, udi ulua selon les informations, udi ulua bua ne amune mushindu wa kulancer travaux ya njila wa Kananga Kalamba Mbuji, bualu wakutela entreprise ukadi ne matériel, ukadi ne ma biamu bienda bidi bilo bua kubanga mudimu wawu. Alors c'est ce que nous demandons kudi mfumu wa ditunga, si peut-être dans le temps bavua benza lancement ya midimu ayi kadi kayimi kuenzeka muvu peuple utekemena to. Donc pour le moment tshitutu mulomba ntshiane padiye ujuluila wela ufila tshikemu tshiane midimu ayi ibanga, effectivement midimu ibanga. Donc adi impliqué bua ne midimu ayi ibanga avant fin wa mandat enda tumunako quelque chose mu njila wa Kalamba. Kuikale ni suivi kabidi. Et justement le suivi udi ne tshia kubangila d'abord kudi assemblée provinciale, kudi gouvernement provincial ne bantu bonso badi ne tshia kuenza suivi bua kumona eske midimu adi yenzeka bimpe anyi kayi yenzeka bimpe, parce que le président de la République udi Kinshasa, mais udi ne disu diende munemu. Service ya mbulamatadi yonso eyi ndisu dia président wa République. Badi ne tshia kuenza mushindu wa bu mudi mfumu wa ditunga udi luile ulance début wa travaux, c'est-à-dire service yonso imu accompagner dans la logique bua se midimu ayi ibangilamu, bualu tuvua dans le temps benze ma lancement ayi mu midimu kakuyi katumba, kakuyi tshikasu to. Donc nunu kuinjila to 2 3 ans bua bintu kulua bi anyi makota walu bia ukuya porté disparu ajimina tusaka tutuma ntshiyimenza to. Mais pour cette fois-ci nous croyons que eu musangu muimpa le président de la République mu mujijilula nkayende udi utangila bualu bua njila wa Kalamba Mbuji. Donc mu niveau wende yeya mumanya bua ne katuene ni nzembu to, nansha mudi gouverneur wa province utudi tusalue effort yenda bua kufila nzembu mudi uluangana biende ne SNEL, mais bikanga tukale ni nzembu mimpe, bualu eyeyi idi mua carburant kaji katuene tuipeta nansha kai tukale ni nzembu mimpa muvuayi mutula ishiti katenda. Je sais que passage wende kuneku muvuayi mulu musangu pala mwikushiti katenda, mais pour cette fois-ci kaba kuyi na sheka mwikushiti katenda, mais nitumvu kabidi diyi dia utwambila bua ne bua bualu bua shiti katenda munayi mwa bon kandi ne ma démarche. C'est ça ce que nous nous attendons du président de la République ne gouvernement wende mujima. Tuasikila bungi ndi basi bateji bose bateji bakunanga tuakidila Samy Ntumba udi analyste politique mu tshimenga tshia Kananga, Grand Kasai. Mukalenge Samy Ntumba, tudi tukwela tuasikidila. Vraiment njiri ngisanga dia bungi ne njino lime manka ya tuasikidila wa bungi nulumbano ne Nzambi anuambuluisha tudi kubwa kusoutenir Dinor TV. Merci beaucoup.